Radio 1, musique, info et vous. Sur le www.r1.mu. Ou kone ki ena de fason ki kapav apel, trwa fason, pardon, kapav apel le minis, setadir lamazistra, dan so pouvwar, limem li kapav dir le minis vinn depoze kan li fini get bann CCTV, bann incoming, bann outgoing, bann SMS, li dir li vini. Answit, ena kapav ena enn demann de noumem ki dir ena tou sa informasion la. Ala misie Yogida pe dir tou sa bann ransegnman la. Ala lezot temwin pe dir tou sa ransegnman la. Bon, ki li vini, li kapav ou vini. E, kouma dir ou, setadir deziem e trwaziem parke mem kapav dimann ki li vini. E si nou demande, li pa vinn nou temwin, se temwin dan lanket zidisier. Li pa anpes nou poz bann kestion atraver mazistra, sort kalite kestion. A se stad, pou nou, pa neseser galoupe, parski kouma mo fek dir, kes la, se enn kes an plizier morso. Premierman, demontre ki li pa ti swisid. Answit, demontre kifer sertin dimoun inn rod pas sa pou swisid, enn seksion de bann lapolis inn rod pas sa pou swisid, ki tip de cover-up ki ena, sa li bann issue ki marye ansam. Kan fini sa letap la, nou bizin pas a letap kouma inn touye, kot inn touye, dan ki kondision inn touye, kouma inn amenn lekor a Site Telfer, e kouma inn fer kone apre, kouma inn fer lotopsi, kifer inn galoupe ar sertin soz, kifer inn galoupe ar sertin konklizion, dan lotopsi osi, parey kouma avan. Answit, vinn, kan nou ariv sa morso la, nou vinn lot aspe, kisannla inn fer li, e kisannla inn donn lord ar kisannla pou fer li. Eski enn sel dimoun? Eski plizier dimoun? Lerla ramifikasion la vinn larz. Donk, li pa enn kes kouma nou pe gagn enn kes bann krim pasionel, kot nou gagn misie, madam, full stop. La, nou gagn enn kes avek enn ansennman de bann soz. E aster la, si arive, manier inn fer e lot, se enn eskadron, ou eski ou bizin mazine ki li enn zafer larz, terib ki nou rantre. E donk, se pou sa ki ou trouv, nou, kan nou pe gagn bann ransegnman, kan mwa, Sanjeev, Anouk e lezot kamarad, nou compare notes, zordi dan enn dezene de travay, ansam avek Badin, kan nou pe compare notes, nou ena de kwa et dan nou latet, pans boukou de soz. Me selman, tout kestion ki poze, bizin enn homework, bizin nou konn repons. Ena enn kantite kestion. Nou pa la pou poz kestion antan ki tel, li pa enn kestion. Lapolis poz kestion. Avoka, so rol, se poz kestion avek enn bit. Nou bit, se premierman montre foul play. Nou bit, se montre ki ena bann dimoun pwisan ki alev dan sa kes la. E pou fer sa, nou bizin bouz nou bann pion bout par bout. Me la, mo kapav dir zot ki nou avoy enn lekip ki pou fer resers lor kot sa inn pintir loto, kot sa inn ranz loto. E nou fer apel sa de dimoun la. Zot, mo kone zot pe ekout nou regilierman. Pe fer zot enn apel pou zot mem vinn kontakte. E mo dir sa bann manm lafami la, dir ou misie, li meyer ki zot vini par zot mem, e zot vinn get nou. Parski pa gagn zot per si zot al stasion ou zot al bann CID e zot pa gagn lakey ki bizin. Vinn get nou, nou anvi laverite, nou pa la pou kouver ki ke se swa. Radio 1. Sur le www.r1.mu.